sí, ya nos vamos. ¡Tarán! Ahora sí les puedo enseñar bien mi outfit, porque ya nos vamos. Mira lo que hice. Tengo todas mis cosas aquí. Y esperen, espera. Toda la cajuela está llena y nada más nos vamos 2 días. Observen. Pero bueno. ¿Qué? Mi maleta, agua y una bolsa extra porque no vamos a tener internet ni nada y vamos a estar en modo detox. Y por eso, para entretenerme. Les voy a enseñar qué tengo en mi bolsa. Miren, esta es mi bolsa. Primero que nada, una pinza muy importante. Mi iPad porque descargué una serie que voy a ver más tarde. Tripié para mis lentes. Mi cámara, cargadores y audífonos. Otros audífonos. Y mi libro. Y ya, eso es todo. Nuestra primera parada técnica para comprar tortas. Ya llegamos, por fin, después de 4 horas. Que no se sintieron 4 horas, pero 3 horas y media porque nos detuvimos a comer tortas. Y porque yo manejé. ¿Y porque yo manejo? Por primera vez. En su vida. O sea, no manejó por primera vez en carretera. En carretera sí. Bueno, hacia Tetela sí. En México ya había manejado en carretera. Pero ya habías manejado antes, claramente. Sí. Pero bueno, eso es todo. Venimos 2 días. Vean esto. No cabemos, ya no cabemos. Hemos llegado después de horas. Son las 6. ¿Qué hora es? Las 6, pero ya llegamos. Y ahorita pusimos leña. Estamos aquí nuevamente, miren. La pequeña cabañita. Aquí nos vamos a quedar en este cuartito de aquí. ¡Charán! Muy bonito. Y ya ahorita vamos a ir a comprar unas cosas. Y ya vamos a cenar y vamos a hacer una fogata. Y eso es todo. No me veo, pero vine a acompañar a mi hermana porque le iban a dar unas cosas. Y terminamos en la fiesta de... Para mí un desconocido. ¿Tú lo conocías? Sí, es sobrina de la hermana de la esposa de mi tío. Bueno, yo no lo conocía y terminé comiendo pastel en la fiesta de alguien que no conocía. Qué cosas tan extrañas. Tomándome un... No, porque el video lo ve mi mamá tomándome un azulito. Muy bueno, mamá, si estás viendo esto no es cierto. Es mentira. El azulito es Gatorade. Son las 11. Ya me puse los retenedores de nuevo, ¿ok? No se burlen. Son las 11:30. Terminamos de ver una película y la fogata y todo eso y ya nos vamos a dormir. Mañana les grabo más. Algo me dio alergia en las piernas. Miren. ¿Ven eso? Ahí. Me acabo de despertar. Son las 8:32 y vamos a ir a comprar cosas para desayunar en pijama porque no, es domingo y ahorita les sigo grabando. Miren, no les miento, 8:32 y ayer nos dormimos como a las 12. Ya vamos en camino, en pijama, porque sí, qué vergüenza. Mira mis ojos, de que todavía sigo durmiendo. No puede ser. Bueno, ya, adiós. Ya llegamos otra vez y ya vamos a desayunar. Miren qué bonito se ve desde aquí. Verde. Me siento como I'm with Annie vibes. No van a creer lo que pasó. Me metí a bañar y me quedé sin agua.
Y ahora nos vamos a ir a volver a bañar. Bueno, yo. Porque me metieron a bañar primero. Porque es la que se tardó. No es cierto, porque iban a experimentar conmigo. No les crean, no les crean. Después de años ya salimos de bañarnos y ya estamos limpiecitas y ya nos vamos a comer, por fin. Ya nos vamos. Ayer no grabé, pero hicimos otra fogata. Y vinieron unos tías. Y miren qué bonito se ve. Ya fuimos a desayunar y ahorita nos vamos a ir a cortar el pelo. Este es mi cabello antes y ahora 1, 2, 3. ¡Tarán! Me corté flequito y no se ve. Nada más por estar en aquí. Según yo sí iba a haber un super cambio y no. Pero me puse flequito y ya. Estamos comiendo unas ricas y deliciosas hamburguesas 10 de boneless. 10 de 10. Okay, ya no grabé nada, pero ya es de noche, son las 7:24 y ya llegamos a Puebla. Tengo que dejar de ser así. Ahora sí, para cenar voy a probar la comida coreana de uno de los videos anteriores que se llama Gyeokbokki. No sé si se dice así, pero ahí dice Gyeokbokki. A ver a qué sabe. Aquí vienen unas cosas coreanas que dice que va en la estufa, pero en las instrucciones dice que se meta al horno de microondas. Entonces lo vamos a hacer en el horno de microondas. Parecen los chetos de Toy Story. ¿Qué es esto? Entonces se supone que pongo esto aquí. ¿Y dónde está la marca de agua? Este es plástico. Porque aquí vienen estas cosas que luego le ponen a las mochilas. Ahí está. Miren, ahora le voy a echar este polvito que es como el condimento y no sé qué tanto aquí. Deja de hacer basura. Huele a tajín. Y ahora yo le voy a echar agua simple, obviamente, hasta la línea. Ahí, me tengo que mezclar. Ok, y ahora lo tapo y lo meto 1 minuto al microondas. Espero que esto no explote. Si alguien sabe hacer esto y lo estoy haciendo mal, perdón. 1 minuto. Unos momentos después. Cocinar es mi pasión, amigos. ¡Se deshizo el plástico! Como no funciona en el horno de microondas, pues ya está hirviendo esta cosa. Pero es 80% agua, 20% condimento y quién sabe. No sé si va a funcionar. Así quedó. Definitivamente no se ve como en los K-dramas. Pero vamos a probarlo. Ni siquiera sé si se come con tenedor, cuchara, probablemente con palillos o algo así, no sé. No juzguen. ¿Qué pica? ¡Coreanos! Yo pensé que no les picaba el chile. No les picaba el chile. No les gustaba lo picoso. Lo pico mucho. A mí sí me picó. Adiós. Eso fue todo por el video del día de hoy. Espero que les haya gustado. No se les olvide darle like, comentar, suscribirse, compartir y seguirme en mis redes sociales que van a estar apareciendo en alguna parte de la pantalla. Y nos vemos en el próximo video.
Adiós.